Untuk kendaraan Pajero Sport yang lama itu sering terjadi trouble, suara abnormal ketika waktu starter pagi ya. Entah itu dari fan bell-nya yang berdercit, atau dari laker tensioner, atau dari per tensioner itu sendiri yang bermasalah. Nah, di video kali ini saya akan menjelaskan bahwa kerusakannya itu dia bukan dari fan bell ya, tapi dari tensioner yang bermasalah. Nah, lakernya tadi akan kita ganti ya pemeriksaannya. Kemudian untuk tensioner sendiri itu kan ada per ya, secara otomatis untuk penyetelan dari fan bell itu kering biasanya. Nah, nanti di dalamnya kita akan lumasi. Tonton terus videonya sampai selesai agar Anda tahu nanti Anda lebih hemat. Jadi hanya ganti laker yang harganya sangat murah, kemudian hanya lumasi dari auto tensioner, jadi tidak perlu ganti auto tensioner segelondong. Itu yang sering saya perbaiki di bengkel. Jadi pemilik Pajero Sport lebih hemat dalam perbaikan dengan trouble suara abnormal di posisi stasioner. Apalagi kalau di gas seperti ini, itu suara berdecit atau ngoroknya itu lebih keras. Ya, semoga bermanfaat dan jangan lupa Anda yang punya Pajero Sport untuk subscribe channel ini karena bermanfaat untuk Anda. Jadi di Mitsubishi Pajero Sport yang lama itu sering terjadi suara abnormal ya, ngorok. Mungkin setelah dilakukan penggantian timing bell atau dilakukan fan bell. Nah, itu ternyata ngoroknya itu dari tadi auto tensioner yang kita lepas tadi dan kita lumasi. Nah, biasanya yang sering terjadi itu bearingnya, bearing dari tensornya itu rusak. Tadi sudah diganti, namun dia masih ngorok. Ternyata itu yang setelan otomatisnya, per di dalamnya itu kering, kita lumasi dengan oli, kita putar-putar, akhirnya tidak terjadi suara. Nah, jika mobil Anda mengalami hal yang sama seperti itu, bisa dilakukan perbaikan dengan cara kasih oli saja dan bisa diganti hanya lakernya saja, bukan harus ganti segelondong ya. Nah, tadi untuk lakernya yang rusak itu sebelah sini bisa dilepas. Nah, ini lakernya bisa dipulihkan di luar, jadi tidak harus ganti segelondong. Kalau yang masih ngorok ini juga dilumasi tadi sudah normal, kita pasangkan ke mobil. Nah, ini oke, untuk kendaraannya sudah dilakukan starter. Untuk auto tensionernya pun sudah dipasangkan. Nggak ada suara aneh ya. Jadi teman-teman pemilik kendaraan Pajero Sport yang mengalami suara abnormal terutama saat stasioner ngorok, coba cek tadi ya, terutama di laker tensionernya atau di per tensionernya itu sendiri. Semoga bermanfaat, lebih hemat hanya dengan lumasi dan ganti laker nggak ada 100.000.